Hey, what's up guys, Kazuto here, and we are back. We are back to Sora Online Alice's and Licorice. So yeah, this video is actually the same video as last week, I know. But you already probably already know that what I'm talking about last week. So yeah, this will be like once per 5 or 4 days. I'm sorry if I say last week, because 5 or 4 days is much more like last week. So yeah. So right now what I do, I'm just going to stack a lot of footage, a lot of videos, and then I edit it. Maybe I upload it like once per 5-4 days, something like that. Okay. And you probably already know if you watched my video last week what I'm talking about and what I mean. And this is it. I haven't have completed that side mission there and there. No, what's that? Alright. That side mission is kinda odd, because they have something like yellow thing around it. I don't know, maybe that's a key. Like something like a key quest, I don't know. But today I'm just going to sorry if I get a bit stutter, because it's been a while. It's been a while since I play this game and since I'm recording. So for the last week I've been recording Phasmophobia with Iki, but it's just like, hey, let's record Phasmophobia, and then yeah, why not? It's just like at the heat of the moment, and we want to play Phasmophobia. There's no schedule about it, but well, yeah. But today, yeah, I've like to record something, and it's sort of online. Like a lot of my friend, a lot of subscriber of my friend, been trying to watching my sort of online Alice's Season Recordings video. So yeah, I give them this. So yeah, here we are. We are back to the Rulet village. There's no giant cedar again, but oh, I hear someone fighting there. Oh, there's a lot of side quests that I didn't do here, because a lot of side quests is somewhat high level. And now, maybe I can do it. So yeah, after this story mission end, I'm going to play as hard as I can. Play a lot of side mission, like what I always did. Play a lot of side quest mission without I recording it, because I didn't want to record side mission, because there's no story, but sometimes there is a story behind the side quest. But no, I didn't want to record it. 私はここで待っています。どうしてだよアリス。私は罪を犯してこの村を離れました。アリスであると気づいても受け入れてくれるとは思えません。それに仮に村人たちが迎え入れてくれるとしても、それは本来のアリスが享受すべきことです。今の私は聖号騎士のアリスでしかないのですから。アリス、セルカを一目見たいという気持ちは変わらないのか。
それくらいなら身分を明かさずともできると思うぞ。ええ、そうですね。遠目から姿だけでも。ユージよ、キリト。セルカ。久しぶりだな、セルカ。まさかこんなに早く会えるなんて。二人ともどうしてここにいるの？てっきり修験学院に通っていると思ってたけど。ああ、そうなんだ。北帝国に魔獣が出現した話は知ってるよな。ええ、村に来た北帝国近衛兵の人たちから聞いたわ。幸いこの村はまだ魔獣の被害を受けていないけど、怖いわね。魔獣の退治は主に近衛兵や聖号騎士が行っているんだけど、人手不足らしくてさ、俺たち修験士も手伝っているんだ。そうだったのね。ところでこちらの人たちは？彼女たちも俺たちと同じ修験士だよ。キリト君やユージオ君と旅をしながら一緒に魔獣の退治をしているの。二人と過ごすのは大変でしょ？特にキリトは。そうね。でも二人は強いし頼りにしているわ。それならよかったわ。ん？あ、姉様。セルカ、どうして？やっぱり姉様だ。でもどうして？ごめんなさい。説明するのはすごく難しくて、今はまだ。姉様、いいの。私は姉様にもう一度会えただけで十分だから。説明なんて今はしなくていいから。ありがとう、セルカ。アリス、大丈夫？はい。ですが、やはり心残りはあります。私はあまりにも多くの秘密を抱えてしまっている。記憶を失った理由や、聖号騎士という身分、いずれは話さなければなりません。うん。それは、僕も一緒だよ。罪を犯してカセドラルに連行されたことや、最高司祭様の死に手を貸したこと、すぐには伝えられないけど、いつか必ず、すべてをセルカに話すつもりだよ。ええ。勇気のいることですが、その時に向けて、心の準備をしておこうと思います。all good? Yeah, I'm good. 大丈夫だ。いつか絶対に話せるよ。ええ。だといいのですが。それと一つ思ったことがあるのですが、セルカに限らず、今回の旅で私は聖号騎士という身分を隠すべきかもしれません。カーディナル様は最高司祭様の秘密を最高司祭代理という立場から騎士たちにお話になりませんでした。騎士たち一人一人に考えさせるために、聖号騎士である私の口から語るようにおっしゃいました。カーディナル様にとっての最高司祭という立場が、私にとっての聖号騎士です。今後カラントを探す中で民と話す機会もあるでしょう。先ほどは職務を怠慢していた近衛兵に思わず自分の立場を明かしてしまいましたが、これからはよほど必要に駆られた時以外は慎みたいと思います。
毎度聖号騎士を名乗っては彼らと対等な会話を望めなくなってしまいますので、私はできるだけ近しい立場で知りたいのです。自分たちが救ったこの世界に生きる人々のこと。なるほどね。アリスが望むならそれがいいと思うぞ。うん、僕たちも協力するよ。ありがとうございます。Now, talk about clamps. この周辺にもカラントがあるみたいだな。ええ、先ほど魔獣が出たとセルカが言っているのを聞きました。放っておくわけにはいかないな。周辺で情報を集めつつカラントを切っていこうか。はい、そうできるならばぜひそうしたいと思います。それじゃあそろそろ行こうか。ああ、北帝国にあるカラントを減らしてセルカたちの生活を守るんだ。メディナと冒険者たちは村や周辺住民からの情報収集、アスナたちはこの一帯での子供の捜索を買って出てくれた。そして俺たちはルーリット周辺のカラント捜索と魔獣討伐へ向かうこととなった。セルカ、元気そうで本当に良かったよね。ああ、2年前が懐かしくなったよ。セルカの作ってくれた鳥の蒸し焼き、うまかったな。懐かしがるのはそこかい？まったく君は食べ物のことばっかりなんだから。キリト、ユージオ。なんだい、アリス。私もお前たちと一緒にカラントの捜索と魔獣の討伐に出向きたいのですが、良いですか？本来ならばカラントを切れる者が揃って行動するより二手に分かれた方が効率も良いですが、この周辺は範囲としてあまり広くありません。なので。そうだね。じゃあルーリットの村周辺のカラントを一緒に切りに行こう。はい。それからこれはあくまでもついでで構わないのですが、一つお願いがあります。ついで？なんだ？もしもユージオやキリトにとっての思い出の場所を通りかかった時は教えなさい。つまりアリス・ツーベルクとの思い出が何かしらある場所で。アリス。なるほど、アリスはアリス・ツーベルクの記憶に触れてみようとしているのか。そうか。けど俺が持つ3人で過ごした記憶は曖昧なんだ。アリスの記憶ならユージオの方が詳しいと思うぞ。そうだよね。だから僕ができるだけいろんな思い出を案内できるように頑張るよ。ありがとう、ユージオ。よし、それじゃあ出発だな。うん、行こう、アリス。はい。Let's go, boy! Let's go, boys! Hold on. Alright, I know where to go. So, I think there is Oh, we got stuck there. There's a side quest here. This one is required much more level. And I actually haven't done this side quest before.This is what I did when the first thing I do when this whole Sword Art Online Season Licorice began. So I did recording session and then I did a bit side quest, but then I realized something.The monster here and the monster right on the south part right there, like around there, that part is so high level, but my enemy and my level, so the enemy inside this, you know, safe level area is kind of low for me and my level is already high, but on the southpart of that is so high that I can't even do anything, so I don't have any choice. この川。ん？
なんか懐かしい場所か、ユージオ。うん、確かここにアリスと一緒に来たと思う。なるほど、アリス・ツーベルクとここへ。ここに来て何をしたのです？いや、それがよく思い出せないんだよ。おい、ユージオ、自分から言っといてそれはないんじゃないか。でも本当に曖昧なんだよ。なんだかアリスとここに来て、それから途中がない。途中がない？ああ、最初と最後だけだ。こうして川に来て、水が綺麗だねって言って、夕方アリスは無事で僕だけびしょ濡れになって帰った。うん、分かった気がします。分かったって何が？確かユージオとキリトと私三人でいたという事実が二人の記憶からは抜けている。そうですね。多分そうだけど。つまり三人でいた事実がないと成立しないような出来事は記憶から抜け落ちる。そうではないでしょうか。うん、難しいけどなんとなくわからないでもないかも。抜け落ちた記憶？三人でいた事実がないと成立しないような出来事、川でそんなこと起こるか？例えばキリトは川に来たら友達と何をしようと言いますか？水の掛け合い。なんで俺の代わりに答えたんだよ。だってそれしか考えられなかったから。私も同意見です。おい。そして友情はその提案に対して何を言いますか？え、無視。そうだね、いいよって答える。アリス・ツーベルクは何と答えるでしょう？アリスはおてんばだから水に一緒に入って掛け合いっこするんじゃないか。いや、確かにアリスはおてんばだったけど、そのあたりの一線は守ってたよ。だってガスフトさんから厳しくしつけられてたからね。洋服を汚したりしないようにいつも気をつけてたんだ。だから二人ともやめなさい、風邪ひいちゃうわよって叱りながら僕たち二人を見てたんじゃないかな。なるほど。だったらアリスだけ服が無事だったのは納得がいくな。今のアリスなら水に一緒に入って徹底的に応戦しそうだけど。ちょっとどういう意味ですか？私はそんな子供っぽいことしません。そうだよ、子供っぽいのはキリトだけ。ねえ、そりゃないぜ、友情までアリス側につくなんて。キリトはいつまで経っても子供だからね。ええ、本当に不思議と訪れたことがないのに懐かしいような気がします。ああ、俺もだよ。アリスとユージオと俺の3人で昔もここにいたっていうのが自然に感じられる。うん、そうだね。 Anyway guys, I forgot about something from the first part that was Tachi reunion, you know. I almost cried though when Alice finally reunited with Selka, her little sister. Yeah, that was so touchy, touchy, touchy. ここは？ここはね、僕たちの隠れ家だった場所なんだ。僕にとってすごく大事な場所だよ。ほう。隠れ家とは具体的に何をする場所として使っていたのですか？そうだな、具体的に何かするってわけじゃないけど、いつも僕たちはここで遊んでた。ともかく大切な思い出の場所だよ。なんだよユージオ、どんな思い出がある場所かは言いたくないのか？あー、なんだかちょっと照れくさいこともあるからさ。アリス・ツーベルクについて大切な記憶があるのですね。うん、今はちょっと恥ずかしいけど、話せる時になったら必ず話すよ。
約束する。だから今は秘密でいいかな。おや、ユージオ君、顔が赤いぞ。さては相当恥ずかしいことと見た。だからそういうのじゃないってば。わかりました。ではまた話してください。おやおや、ユージオ君、I think I know what that place is. I think that's where Kirito and Alice give Yujiro the present, you know, about something like a dagger maybe. I don't know, is it a dagger or a sword made from the wood? So Kirito made a sword out of the dagger from the wood and Alice make it shit. I mean, yeah, I don't know. I'm sorry, it's shaded sword. Yeah. Oh, we're going to Gigasidar. Yeah, this is where all begin. This is where all it's begin. This is just refreshing our memory. やっぱりそうかんだな。ああ、そうだね。懐かしいよ。Look back on all time. Talk about Gigasidar. アリス・ツーベルクはここに来たことがあるよ。いつもお弁当を作って持ってきてくれた。確かこの辺りの芝生に敷物を広げて座って一緒に食べたな。うまいパイが入ってたんだっけ。そうだよ、甘酸っぱくてお肉や野菜の具が入ったパイ。他にもお弁当はすごく具沢山で美味しかったな。そうなのですか。Talk about the Giga Sidar。 悪魔の木、ギガスシダ。今でもこいつを初めて斧で叩いた時の衝撃は忘れられないな。これがギガスシダ、キリトの剣の元となった木ですね。ああ、ユージオと俺でこいつを切り倒したんだぜ。けどユージオはこれと6年間も格闘してたんだよな。うん、キリトが来てくれるまでは絶対にこの木を切り倒せないって思ってたよ。That reminds me of something I don't know。 あ、思い出した。何をです。いや、3人一緒にいた記憶だよ。この辺りは何か思い出せる。まさか食べ物が絡んでいるからかい。認めたくないけどそうかもしれない。まったくお前は。そうそう、アリスの届けてくれる弁当めちゃくちゃうまかったんだよな。でもすごく出来がいい時はアリスのお母さんが手伝ってるんじゃないかって確か友情と話してて。ちょっとキリト。キリト、それは私に、いえ、アリス・ツーベルクに対して非常に失礼だとは思いませんか。ごめんごめん。でもあのパイは絶対にアリスが作ってるなって思ってたぜ。第一、あんなちっちゃい女の子が自分と食べ盛りの男2人を合わせた3人分のお弁当を1人で作るのは無理があるって。もう一体何を思い出しているのです。ごめんねアリス、繊細さがないやつで。構いません、わかっているので。アリスはいつも勉強の合間に作ってくれてさ、アリスの気持ちがこもってる気がして嬉しかったよ。どうしたの。いえ、あなたにとってアリス・ツーベルクはとても大切な存在だったのだと思ったのです。うん、アリスは大切な人だよ、昔も今もね。ユージオ、弁当の話してたら腹減ってきたな。ユージオ、なんか持ってないか。しょうがないな、食いしん坊の誰かさんのためにちゃんとパンを持ってきたよ。おはっ、で、もしかしてまたあのカチカチのパンか。違うよ、今日は仕事をしてた時と違ってお店にちゃんとしたパンが並んでたから柔らかいのを買えたんだ。でかしたユージオ、さすがだぜ。ほら、
アリスも食べようよ。ええ、そうですね。どうしたんだアリス、なんかぼーっとして。何でもありません。ただちょっとキリト、一気に3つも取っちゃダメ、一個ずつ。へーい。近いはずなのに遠く感じただけです。